皆さんこんばんは。ピースオブシリアの中野孝之です。本日はどうぞよろしくお願いいたします。今日はシリア人スタッフが伝えたい今未来を作るために必要な支援とはというテーマで、現在ピースオブシリアはクラウドファンディングをしているところなんですけれども、今日はですね、僕たちがやっている活動の今までの経緯、あとシリアの状況全体についてもお伝えしながら、なぜシリアで幼稚園としてるんだろうかについてお伝えをさせていただきます。どうぞよろしくお願いします。前半部分としてシリアの概要、そしてピースオブシリアについてお伝えさせていただきます。私、ピースオブシリア代表の中野孝之と申します。バックパッカーでシリアに行ったところから始まって、青年海外協力隊としてシリアに行きまして、シリアで2011年から戦争が始まったのを受けて、シリアの人たちへのヒアリングを2015年に行い、団体を2016年に立ち上げ、NPO になったのは2021年です。ニューズウィーク世界が尊敬する日本人100人こそっと選ばれたりとかはしています。僕は協力隊でシリアで活動してた時はこんな感じでですね、シリアの人たちの日常の中に溶け込むことが僕の仕事だったというふうに思っております。人のお家に行き、ご飯を食べ、結婚式に行き、時にはお葬式にも行き、みたいな感じでいろんなシリアの人たちの日常の中にポンと入りながらですね、シリアの人たちの気持ちとか、文化とかっていうのを触れさせていただきましたが、そもそも僕たちが活動しているシリアってどこなんだ、どんなところなんだってところをお伝えするとですね、大体日本の半分ぐらいの大きさのところに2100万人、これは僕が住んでた当時人口ですね、近畿地方ぐらいの人口の方々が住んでらっしゃって、イスラム教が多いです。民族ではアラブ人、クルド人、アルメニア人、コーカサス人などがいらっしゃって、産業は小麦、綿花、オリーブ、羊毛、石油産業などが盛んです。シリアの周りを囲むのはトルコ、レバノン、イラク、イスラエル、ヨルダンなどですね、いわゆる中東っていうふうに言われているような場所になります。そんなシリアなんですが、実はもともと戦争前はですね、日本以上に観光客が集まる国でもありました。当時世界30位というデータがありました。世界で一番古くから人が住んでいる街が首都だったり、世界で一番古い商店街があったり、天空の城、世界中あるんですけど、天空の城があったりします。本当に見どころいっぱいです。そんなシリア、おもてなしがとても素敵でですね、もう隣に座った人が僕のバス代払ってくれたりとか、タクシーに乗ったら目的地じゃなくて、運転手さんのお家に招待されてですね、ご飯食べさせてもらったりとかって、ありましたが、って話をしたらですね、よくある。みたいなことを本当に言われます。ぐらいですね、シリアの人たちっていうのはおもてなしが大好きな人たちです。で、学校も医療も実は無料で、就学率が 99.6%、大学まで無料で、教育レベルも非常に高かったってシリアの人たちが本当に誇らしげに言ってくれます。そんなシリアなんですけれども、僕が活動していた村、マンベジというところなんですけど、そこの村の小学校がですね、2015年に処刑場になっていたことを知りました。戦争が始まったからなんですね。2011年3月からシリアで戦争が始まって、それがずっと続いていく中で、僕が慣れ親しんだ場所が戦地になってしまいました。そして人口の半分が難民、国内避難民になってしまうっていう風な状況にもなります。ここの数字っていうのは本当に日々変わるので、あえてアップデートしてないんですけども、今年の6月時点で言うと、このような数字になっています。国内で避難している方々もいらっしゃいますし、国外に逃れた方々もいらっしゃいます。いろんな形でもともといた故郷を去ってしまうという人たちが多くいたのが、この戦争の中でありました。この戦争というのは本当に複雑な分断が行われてしまっていたんですね。これ2014年の分断が色分けされた地図なんですけども、僕が住んでいるマンベチというところが真ん中にあるんですけれども、見ての通りですね、この黒く塗られている先ほどの処刑場っていうのはイスラム国によって占領されて処刑場になってしまったということなんですが、こんな感じで色分けされてしまうぐらい、左、これ勢力図なんですけど、わけわかんないですよね。本当にわけわかんなくなるぐらい複雑な状況がありました。そして2024年11月頃まではこのような分断の状況になりました。イスラム国っていうのがほとんど勢力をなくなった状態にあって、で反体制派の後ろにトルコがいて、シリア政府の後ろにイランやロシアがいて、北東シリア自治国、いわゆるクルドの方々が多く住むところにアメリカがバックについているみたいな状況でした。こうやって分断が起こってしまうとどんなことになるかというと、公共サービスが届かない地域があります。っていうのはシリア政府からすると、他の色分けされたところに公共サービス届けたくないですよね。なんで先生の給与が出なかったり、公共の交通サービスがなかったりとかします。あるいは、例えば黄色をサポートしたら、他の色のところからすると、なんでそこをやるんだ、君たちは政治的にこっちを支援したいのか、みたいな形でですね、支援を批判したり、支援を君たちのところから受け取らないみたいな、地震の時に実際あったんですけど、この西の方がですね、地震の被害にあったんですけど、例えば、このクルドの方、あるいは国連の支援がシリア政府経由で届こうとしたんですけども、それを拒むみたいなことも実際起こっておりました。こうした政治の状況っていうのが支援をより複雑な状況にしてしまっていたっていうのがこのシリアなんですね。
ですが、2024年12月、アサド政権が崩壊します。反体制派の組織がですね、一気にたった12日間で首都のダマスカスを占領するまでに至り、アサド政権が崩壊するということが起こりました。本当に電撃的で、多くの方々、シリア人もなんですが、本当に驚いていました。こんなことが起こるなんて夢みたいだというふうに言うぐらい予想できないことが起こりました。そしてですね、この左の状態から右の状態、シリア政権だったところが反体制エリア、今はもう暫定政府に当たるところですね、が占領しているような形になります。じゃあ、シリアの現状、今どうなってますかというとですね、僕、今年の4月、シリアの中に入りましたが、今見ていただいているような状況です。本当に建物がひどいですね。でもその中に洗濯物干してるのも見えますかね。こんな感じで、他に住む場所がないので、こうした危険なところに住まざるを得ない人たちが、まだまだいらっしゃいます。データで言うと、政権崩壊後ですね、50万人ぐらいがシリアに帰還しているというふうに言われています。ですが、依然として700万人以上の国内避難民と450万人以上の国外避難民が存在しています。で、2430万人、このデータ結構いろいろあって、2800万人っていうデータを出しているところもあるんですが、ともあれ、本当に多くの半数以上の方々が人道支援を必要としているという状況です。また、経済的にも85%の世代が苦しいと、食料不足にも直面しています。今年、雨が例年の25% しか降ってないそうです。また、医療のサービスも1500万人が必要としていますが、スタッフ不足、医療施設不足だったりとか、電気、水道、市場などの公共サービスも機能不全状態が続いていると言われています。また、避難民の 74% が90日以内に安全面での不安を抱えているだったり、心の問題っていうのもあります。あと、地雷や不発弾の危険も続いていて、2024年12月から6月の間に不発弾の数が32万個、シリア全土の 54% が不発弾が地雷のようになっているっていう状況にあります。40% の建物がですね、アレッポ、ダマスカス近郊では破壊、全壊みたいな状況ですね。だからまだまだ支援が必要な状況が続いていますっていうのが言えるという状況です。教育についても同様ですね。245万人が学校に通えていない、約2万校のうちの 40% が破壊機能を停止している、避難所になってしまったりとか、使えない学校もまだまだあります。で、1クラスに40人から50人、場合によっては70人が詰め込まれてしまっている、学校が足りてないんだという状況があったりとか、先生たちもお給料が全然足りていないという状況にあります。75ドルが平均って言いますが、35ドルって言ってる先生がいて、そのうち30ドルが通勤代で消えるんだって言ってて、それだとちょっと働けないですよね、みたいな状況にもなってたりすることもあります。まだまだ支援が必要なんですよっていうのがシリアの状況にありますが、その中でピースオブシリアは何をやってきたんだ、ということを説明すると、まず僕がやったのは自分の目で確かめるということです。ヨルダンから始まって、イラク、ギリシャ、イタリア、フランス、スウェーデンなどなど、様々10カ国ほどですね、半年ほどかけて見て回ってですね、多くの方々が言っていたのは、子どもたちが未来なんだという言葉です。約 100% 近かった就学率が激戦区のアレッポにおいては 6% まで下がった時期があったほどです。今も3分の2の子どもたちが学校に通えてないというふうに言われている中で、幼稚園やトルコに逃れたシリア難民の子どもたち向けの補習校などを運営してきました。例えば、昨年度の活動実績でいうと、幼稚園の運営は300名の子どもたちに、トルコの補習校では200名の子どもたちが、心のケアは2500名の子どもたちに届けています。今日の事前質問にもあったんですけども、ちゃんと届いてるんですかってみたいなことがあったんですが、去年、クラウドファンディング1000万の支援が集まって、結果的にですね、1100万以上を現地に届けているので、正直、クラウドファンディングで集まった金額以上に現地に届けているというような状況でございます。それ以外にもサマーコース、幼稚園がある地域で学校に行くことができない子どもたちへの授業とかアクティビティをやったり、保護者向けの研修をやったり、校舎の修復を3つやってます。で、そして机を届けてですね、全国一斉テストがあったので、テストの受けられるようにというサポートを実施してきました。さて、そんな中でですね、今年やってるクラウドファンディングでは、どんなことをやりたいのか、やるべきなのかというところで、言うとですね、アレッポに幼稚園を届けます。アレッポとここですね、左にある。日本でいうと大阪に当たるような、シリアの中で2番目の大きな商業都市です。避難民の方々が多く戻ってきてるんですね、ここの市内に。なので、結果的に人口が集中すると子どもたちの数も増えます。で、そこにですね、生徒150名、教職員12名の人たちで運営する幼稚園。それは小学校に進むための準備となります。基礎教育と心のケアを届けるためのクラウドファンディングという形になります。目標金額は750万円。この750万円が給与、光熱費、記憶具、教科書代などになります。ぜひぜひ皆さんご協力お願いしたいんですが、じゃあこの辺をもう少し詳しくですね、今日登壇していただくシリア人スタッフの宇佐間に話していただきたいなと
思います。ということで、ここからはシリア人スタッフが伝えたい今のシリアで求められる支援とはという形にさせていただきます。おさまさんを呼びたいなと思います。おさまさん。Hi. あ、OK。Hello. Okay. Hello。皆さんはこんにちは。こんにちは。まず、うさまさんにですね、今のシリアの状況についてを伺いたいなと思います。Thank you very much, and hi to all of you. I'm going to summarize about the situation in Syria regarding infrastructure. Like Syria used to be destroyed in many places, mostly focused on schools, education facilities, I mean. And now, like the new government started like a couple of months ago until this moment, started removing a lot of rubbles from the area, from schools, from destroyed hospitals, from destroyed buildings outside of the city. If we talk about the water, for example, water wasn't available anymore before than that. It was used to be like available just once a week, and now it's almost 3 times a week. If you talk about electricity, electricity wasn't available during the war. After liberation of Syria, after the new government arrived to the power, and there are a lot of countries who support strongly in this field. I mean, electricity started fueling Syria with some money and some gas to empower electricity again. Electricity used to be like available just 2 hours per day, and now reaches 8 hours per day. Let's say something very important regarding electricity. As according to the government, it's need $40 billion to make electricity runs 24 hours per day. Internet connection is available, but very slow, very bad actually. So new government started working on satellite internet and sometimes spreading networks from Turkey and satellite internet. And situation is getting gradually better and better, which is not good generally right now. If we talk briefly about the life generally, like in Syria, maybe Takiki-san knows very well about this. He has a good experience about it. Syrian people like a lot how to live safely in peace and in safe and like each other and like other cultures. So they are very interested to life in safe place. If we talk about prices in Syria starting go down, even it's still expensive right now, but it started go down. Why? The reason is because the country was besieged and it was divided to many pieces, and now it's all spread in one part. So Syrian people started trading between each other, starting exporting and importing. So situation is getting better. If we talk purchasement empowerment, like the market movement is getting gradually better and better. If we talk about safety in the area, I don't want to say like it's 100% safe, of course not, because still some issues happen. But let's say more than less of 80 regarding safety is available. People getting back from outside, from abroad, like in a huge way. If we talk about jobs availability, before that, it was very hard to find a job opportunity. But right now, because I told you the country is opened right now totally, so almost started building markets and buildings and schools. So people who got back to Syria can find job, not so easily, but can find job because job opportunities starting being available like gradually right now. はい、次ですね。復興の状況や難民の帰還についても伺ってみたいなというふうに思います。Reconstruction status, like there are more than 3 million houses were totally destroyed in Syria, and around 8,000 schools were totally destroyed. So situation is very bad. It needs a lot of money to remove these rubble and started construction again. So as we are interested, or we are like specialized in education, we focus on schools. So our NGO started reconstructing a lot of schools in coordinating with Piece of Syria as well, and other NGO work in that, but 8,000 schools means a lot. Piece of Syria has contributed and participated in rehabilitating 4 to 5 schools, and these schools were able to welcome, in this year, were able to welcome more than 1,000 students. According to my experience, there are a lot of Syrians who would like to return to their home in Syria, but they have no houses, they have no accommodation,
there is no enough space like of education facilities for their children. That why they postpone their return to Syria. But a lot of Syrian people would like to come back. So far, like more than 500,000 Syrian people come back to Syria only from Turkey. More than 1 million Syrian people come back to Syria from many countries. はい、ありがとうございます。では続いてですね、そんなシリアの中で必要とされている支援というのはどういうものになるのでしょうか。Thank you very much. Very important question, actually. I would like to answer briefly as well. The most important issue to rehabilitate and rebuild and reconstruct, I mean, schools, education facilities is the most important because like families who come back from other countries, they would like to come back to find a school, to find a future for their kids. So the most important needy is to prepare education facilities again. Before yesterday, I received some information from some schools as we work in reconstruction schools. I received like some information from Education Directorate of Aleppo that there are a lot of students attending their classes in the beginning of this month because, new academic year started in half of September. So a lot of students attending their classes sitting on the ground, no desks anymore because all of desks were stolen and were burned in winter conditions. So what is like mostly needed right now is to provide reconstruction and to provide desks for students. Imagine, like as I told you, 8,000 schools were destroyed in Syria. Right now, we are running the available schools 2 shifts per day. Each shift, like it takes 4.5 hours. And unfortunately, each classroom used to absorb only 35 students. But now, each classroom absorbs more than 70 students, which leads to zero education quality. The new government worked hard like on supporting education sector, but actually they face a lot of challenges because there are most important fields than education as they consider, like for example, medical sector could be and security and other issues. That's why we NGOs focusing more because education cannot wait. シリアの教育状況、先ほどもうすでに説明していただいている部分もあると思いますが、もし補足であれば追加で伺えたらなと思います。Regarding curriculum, curriculum is available already printed and distributed to all students in all schools in Syria and printed by government and by support from Qatar and help from Turkey as well. So curriculum is available, just need to work, as I mentioned before, need to focus more about how to provide right now desks for students and to do rehabilitation for education facilities. This is the most important issue in all. はい、ありがとうございます。では、そんな中で私たち現地のシリア人スタッフとともにですね、幼稚園を今までずっと長く運営してきておりました。そちらの幼稚園で生み出した成果についても伺っていきたいなというふうに思います。Thank you very much for your question. Actually, we received a lot of voices, not only from teachers and students, but a lot of voices from teachers, from parents as well, thanking Piece of Syria and its member and Japanese donors a lot for their continuous support for a couple of years. Like this is the 5th year of Sakura Kindergarten is running right now, and every year receive like hundreds of students, provide free education, provide access of education for hundreds of students, and families are very happy. One of teachers, let's say like I received a lot, but like one message from one of teachers said like Japanese people paved the way for new generation of Syrian students. Like there was like some messages from students feel very happy and don't want to go back home again when they come to this space, peace space, like in a kindergarten. They feel very safe and they feel very happy, and they don't prefer to go back to their home, believe me. Regarding kind of voice messages from parents, we received like tens of messages, and they call us like to keep running this kindergarten because they noticed the difference between Sakura Kindergarten and other paid kindergarten. What is the difference? Even Sakura Kindergarten is for free, but at the same time, it's provide better services
and very high quality of education. Thanks to Japanese people and Piece of Syria staff as well for always continuing and supporting this place. So parents and the family said, call us to spread like new branches of kindergarten like everywhere because Sakura Kindergarten provide very high quality of education. なぜシリアで幼稚園が重要なのかについて聞きたいなと思います。Kindergarten is important for Syrian kids. Why? Because they receive knowledge like before they enter basic school. Like before the war, it wasn't that much famous for Syrian people because Syrian people before the war, they depend on like just elementary school directly. But like during and after the war, because quality of education in public schools is not good, was not good before, and now getting better. And now like most of Syrian people focusing on kindergarten because kindergarten provide kind of base for these kids before they enter the elementary school. Actually, thanks a lot to Tagasan and his staff, and I mean Piece of Syria in general, because they supported me and granted me like a kind of very important chance to go to Japan and learn from Japanese kindergartens and Japanese university. I added like it was like kind of value added to my experience. I learned a lot from Japanese kindergarten, and I tried to move this kind of new experience from Japanese kindergartens to Syrian kindergartens. So what I learned from Japanese kindergartens, for example, is like in Syria before the war, like kindergartens used to be focused on kind of very traditional way of teaching, just whiteboard and notebook and book. But if you go to Japanese kindergarten, I noticed that how staff in a kindergarten support kids to discover nature, to discover environment, to discover the surrounding area. So this is very important because kids need to discover the future, to discover life, to discover the environment in general. And this is what we try to transfer from Japan to Syria. And we're still working very hard on it and hope so we are going to success. For example, like Syrian students starting believing in and knowing about how to plant, about animals, about insects, about the jungle, about like the environment generally about this. そして私たちがこれからアレッポの方で幼稚園を始めますが、アレッポ市内で幼稚園を始めることの重要性について聞きたいなというふうに思います。This is very important actually to be available the Sakura Kindergarten in Aleppo. Not only Sakura Kindergarten, but other kindergartens to be available in Aleppo. Why? Damascus and Aleppo, this is 2 out of 14 provinces in Syria, are very, very, very crowded. So there are a huge need like to welcoming new students and make like education facilities. For example, Takeki-san went to Syria and he noticed by himself how crowded the area is, how like hundreds, thousands of students are in every neighborhood, in every area. And there is a huge need to open such kindergartens and schools to absorb these students rather than other prefectures, countrysides. So making kindergartens, education facility in Aleppo and Damascus is very important. I'm afraid right now with Aleppo and Damascus are very crowded right now, and still Syrian people are abroad. I'm afraid when they are going to come back, there is no real accommodation and there is no real enough education facility for thousands of kids are coming back. ありがとうございます。クラウドファンディングの募金ってどのように使われるんですかという質問がありました。僕から説明してもいいんですけど、ちょっとあえて宇佐間にも聞いてみたいなと思います。はい、お願いします。First important issue to provide salaries for staff working inside the kindergarten. And when we continue our crowdfunding, we will be able to serve at least 150 students, and they are going to receive textbooks and stationery, school bag, and many, many issues. So money also is going to be spent like for kind of rent and services like water, electricity, and fuel for stoves for heating students, for example, winterization, I mean.
and sometimes to be spent for continuous maintenance and management fee. But if you ask yourself, why do we have to provide these services like textbooks, pens, stationery for these students? Economical situation in Syria is not good anymore and needs time to be recovered because parents are not able to provide kind of tuition fee for their students. So some people, some parents have no money even to feed themselves. So in this way, they don't prefer to send their kids to school if they don't have to buy them kind of stationery and other materials. One final phrase I would like to say, like as a summarizing of all today's meeting, is thank you, Japanese people, you are building a generation. Like these students are going to graduate and be engineers, doctors, teachers, and will be able to rebuild Syria again. So really what I meant that Japanese people is paving the future, the way for future of Syria and future of these kids. Arigatou gozaimasu from our hearts. はい、ありがとうございます。宇佐間さんから今メッセージもいただきましたけども、今回クラウドファンディングにですね、ぜひご支援いただきながら、一緒にこの幼稚園の子どもたちに教育を、そして希望を届けていただけたらなと思います。クラウドファンディングの説明少しだけさせていただきます。現在、ピースオブシリアでクラウドファンディングやっております。11月7日金曜日までです。集まれば集まるほど注目のプロジェクトとして多くの方々に知っていただけるので、ぜひご支援いただけたら幸いです。例えばですけども、5000円のご寄付いただくことで、2人分の教科書や筆記用具が届けられる、バッグも含めてですね、届けられます。1万3000円のご寄付いただくと、150人分、1ヶ月分ですね、幼稚園の遠足が届けられます。でちなみに、1万5000円は幼稚園とオンラインでつなぐっていうツアーのものになっております。で2万5000円のご寄付いただくとですね、先生たちのお給料を1ヶ月分のサポートになります。目安になればいいなと思って、こちらの方紹介させていただきました。ではですね、ここから質疑応答の時間にさせていただきたいと思います。事前のご質問、そして今チャット欄でも多くのご質問いただきありがとうございます。復興や平和へ向けて有効な支援は何でしょうかという質問をいただいております。Important question. Actually, to make safe areas or safe spaces for kids is one of most important or really effective because students feel very safe inside this place. Because they have fun, they receive education, they receive knowledge, and they feel peace with his peers and friends together. So this is one of the best, like to make peace spaces for students. And some of them got destroyed, need kind of rehabilitation and reconstructing again. School is the most important, I mean. We have right now with engineering staff good experience coordinating with Piece of Syria to do such kind of rehabilitation and reconstruction for the most important places of education facilities. We can in the future keep coordinating regarding this issue. ありがとうございます。じゃあ続きましてですね、支援はしっかりと子どもたちや必要な人に届いていますかという質問がありましたが、こちら、宇佐間さんにも聞いてみましょうか。100%. And this support target 150 students. But according to our management, we can provide this support for more benefit people, more benefit students and as well. はい、ありがとうございます。そうですね、僕もシリアの方に行って確認もしましたし、基本的には第三者の方にですね、チェックしていただいたりとかしながらですね、透明性の確保だったりとか、モニタリングなども実施しながらやっております。なので、100% っていうのは本当に言葉通り、皆様からのご支援というのを現地に届ける活動を私たちの方でさせていただいているような形です。では、ジェンダーの観点から女の子が抱えているような課題はありますかという質問がございました。Very important question. Inside cities, no any change. No, because it's very easy for girls to enroll in these education facilities, and we work very hard to keep encouraging and supporting them to attend these schools. But if you go outside the cities, main challenge is transportation for girls, sometimes to reach their schools. ありがとうございます。幼稚園に関する質問をさせていただきたいなと思うんですけれども、日本の幼稚園では5、6歳までなんですけども、シリアの幼稚園は何歳までなのでしょうか。その後小学校につなぐことはできるのでしょうか。でも小学校も足りてないって聞いたのでどうなのかなっていうご質問です。4 and 5
and maximum sometimes to 6 years old. When they graduate from the kindergarten, they are able to enroll in elementary school. But in this way, it depends on the availability of elementary school in the area is available or not available because it destroyed something related to this. But when they graduated from the kindergarten, they are 100% able to enroll any kind of elementary schools in all parts of Syria. ありがとうございます。子どもたちの食事の提供なんですけども、僕もシリアにずっとはいないかな、長く住んで、いろんな教育の状況を見てますけども、給食っていう制度がシリアの中にないんですね。なので、それもあってですね、そうした文化がないというところから食事の提供などは、実施いたしませんが、例えば、ラマダンというご飯を日中食べないっていうそのタイミングの時には、日が暮れた後は食べるので、その時にみんなでご飯食べるよみたいなサポートなどはやっております。はい、桜幼稚園を運営する上で、最も苦労されている点はどんなことでしょうか。例えば、資材の調達、教師の確保、資金繰りなど、具体的な例を交えて伺いたいですというご質問でした。Thank you very much for this important question as well. Actually, there is no real challenges regarding providing stationery, for example, providing these kind of materials, or finding qualified staff right now. Because before than that, like when we were in a countryside, it was difficult to find qualified staff. But now all areas are open, so it's easily to find qualified staff. The main challenge we face, because of a huge need, we are facing a lot of families like every day that they need to register their kids, but space is not available anymore. For example, if in the street or the new kindergarten is, if I would like to say, I am available to receive students. In one day, I can receive more than 1,000 students in one day. So I'm trying to welcome those who are real and very, very needy and cannot send their kids to paid kindergarten or other place. But I'm facing a lot of problem regarding this issue. はい、ありがとうございます。心のケアについての質問がございました。大変な状況の中でのシリアで心のケアを行うことは非常に大変だと思います。その中で限界を感じる瞬間ってありましたでしょうか。もしあるとするなら、そうした限界に直面したときに、宇佐間さんはどのような工夫で乗り越えていらっしゃるでしょうか。Thank you very much. Also, important question. Our coverage is limited to how to discover like these cases and primarily treatment with them. But it's something developed and deep concern. We try to transfer them to a specialized center surrounding us to deal with these cases. And thanks to Piece of Syria, before last year, like Piece of Syria was able to fund mental health specialized center for one whole year. And this center specialized many cases from all ages of students. 付随してなんですけども、宇佐間さんやスタッフ自身も心のケアっていうのはちゃんとできていますかっていう質問がございました。Actually, all Syrian people needs kind of mental health treatment, not only me. Because really we got affected, like even Syrians inside Syria and outside Syria get affected due to this very bad and long war, actually. But we try our best. For example, try to think of positive issues. My very important things for me, like to make me relax, is to always listen to Japanese meditation music as well, which and encourage students and other staff to do the same and things of positive issue, positive future, like this. Syrian people got affected not only just because of the war, because of the very bad earthquake happened like 3 years ago. So these two events destroyed the Syrian people actually regarding mental health. I used to have a dream and it was achieved by Takayuki-san. Thanks to him, I went to Japan for the first time and I felt relaxing there a lot. So I enjoyed a lot. And I went back to Turkey and Syria with very interest and very strong mental health. スタッフ研修ということで、JICA 基金で宇佐間に日本に来てもらって、日本のいろんな事例を見てもらったというのがありましてですね、そちらがすごい効果的だったんだなっていうのを今聞きながら改めていろんな側面があったんだなっていうのが聞けてとても嬉しいです。はい、続いて桜幼稚園ご質問いただいております。桜幼稚園の教育が素晴らしいというのが分かったので、これは
他の幼稚園も真似する可能性ってあるんでしょうか。このモデルとなって質の高い教育を広げていく役割が大切だと思うので、そのための仲間づくりはできそうですかというのが、ご質問です。I think so, because some people who would like to make such of establish new kindergartens, paid kindergartens in Aleppo, they visited us and try to understand what we are doing exactly. So I think so, maybe. 有料の幼稚園をアレッポで開設する動きがあるそうですが、To speak frankly, as these people try to visit us, of course, we are planning to make networking between these people because we need to spread good things happen with us, good things we learned in Japan, and this is good benefit for kids. So of course, we have to working with other people, other kindergarten, and try to spread our good experience with them. So it could be spread like the benefit spread like in many parts of Syria. Before than that, we used to think of quantity. Now we think of quality. はい、ありがとうございます。シリアの明るい未来の兆候について聞きたいというご質問があったので、ちょっとこちら一回聞いてみますね。Of course, there are going to be a lot of prospects like for Syria's future because Syrian people are coming back from abroad and they thinking how to make positive prospects future for Syria. They received already like good knowledge, good experience, and they all of them trying to transport this to Syria to make good future for Syria. So I think there will be very, very good positive prospects in the future. はい、ありがとうございます。そして僕宛ての質問があったんで、これですね、現地のスタッフの方々との連携をどんなふうにされていますかという質問があったので、ちょっと僕の方で答えさせていただくと、宇佐間とですね、日々、毎週のように会議をしております。で、日本側のスタッフもですね、いろんな NGO を経験されているスタッフがいますので、そのスタッフと共にですね、ミーティングをして、どのようなプロジェクト、優先順位を決める。で、現地の方でもそうした優先順位の決定なども実施しながらですね、私たちの活動をやっております。質問がですね、宇佐間さんにしか言えない桜幼稚園の活動を通じて国際社会に最も伝えたいメッセージを伺いたいですということです。As I got experience like for education in emergency for the previous 15 years or 14 years went during the war in Syria, there are a lot of NGOs, a lot of countries who supported Syria regarding humanitarian issue. But according to my experience, I think education is the most important, especially during and after the war, because we lost a lot of generation during these 15 years, and we lost a lot of people, a lot of beloved. So I think like other sectors can wait some, but education never wait. Education cannot wait. So let's work. I kindly ask the Japanese people because the Japanese people mostly focused on supporting education for Syrian people during these long years. So I ask the Japanese people and the international community, international countries, please keep supporting Syria, especially the next couple of years, until Syria is to be able to rely on itself. Now we received Syria with history situation, totally destroyed. Economy is less than zero. A lot of construction and a lot of people are coming back with good experience. So we just need your support, especially in education, for the next couple of years to be able to rely on ourselves like in the future. Focus on kids, pave the way for kids, for their future, because new generation will build Syria. And I do appreciate your support and appreciate your time for today and your continuous support as always. Thank you very much. はい、ありがとうございました。ちょうどお時間になりましたので、こちらの方でイベントは終了させていただくんですけども、ぜひアンケートへのご協力、そしてよかったらクラウドファンディングのページ、まず見ていただいてですね、よかったらシェア、あるいはご寄付、応援、していただけると大変嬉しく思います。はい、というわけで、ここで、締めさせていただきます。宇佐間さんもありがとうございました。参加してくださった皆さんありがとうございました。ぜひアンケート等でコメントいただけたら幸いです。はい、皆さんもありがとうございました。Selamat. Selamat.